Azul, bonjour, ssalam. Akka tettwalim aql-aɣ tlemmast tamdint n Tizi Uzzu, attan d 4:30. Aql-aɣ le carrefour-nni, le centre-ville. I d-nettaṭṭaf ttṣawra akkenni. Voilà. Talemmast n temdint n Tizi Uzzu. I tettwalim akka lbusṭa, tagi la route d'Alger, la nouvelle route d'Alger. Cacnaɣ atan dihin. Voilà. Ddut-d yid-neɣ. Ad nelḥu ciṭuḥ. Carrefour. Voilà, mais il y a un danger quand même. Voilà. Ad nfak s ttṣawra-agi n bibɛid. Ad wen-iniɣ bonne journée.